Hello，新角各板，大家好，阿巴卡巴哦，我是吴新腾语言记老师。那今天呢啊，绘画课程我继续给你们上啊第六课哈啊，那现在我们就开始上课吧 ，Let's go。那第六课的标题就是杯子啦，梅子。好，我就来自杯子啦，梅子。好，那杯子啊就是现在。啦啦就是是没啊就是几啊 the 就是啊点就是钟头的意思。那杯子啦没子就是啊现在是几点哈。好，那通过这个标题的意思来看，那我们今天的课啊是关于啊时间的主题哈。那我们今天会上啊五大的主要内容，就是第一就是如何用越南语表达时间的方式，第二就是询问某一个行为发生的时间，第三就是频率助词。好，那第四呢就是啊黑和缓的用法。好，最后就是第五啊，我给大家介绍学越南语啊常用的动词哈。那 OK， 那现在我们先来啊绘画部分哈啊，现在我播放一个两个人绘画的录音来给你们听啊两边哈。好，chị An ơi。Bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là 8 giờ rưỡi. Anh sẽ họp với giám đốc lúc mấy giờ? Tôi sẽ họp lúc 3 giờ chiều. Mấy giờ cuộc họp sẽ kết thúc, anh Minh? 6 giờ hoặc 7 giờ tối. Chị thường về nhà lúc mấy giờ? Lúc 5 giờ, vì tôi phải đón con. Tôi hiểu rồi. Hẹn gặp lại chị ngày mai.Vâng, chào anh. Từ vựng. Bây giờ. Mấy. Giờ. Lúc. 8 giờ rưỡi. Cuộc họp. Họp. Về nhà. Thường. Buổi tối. Giám đốc.Kết thúc, phải đón. Chị An ơi, bây giờ là mấy giờ? Bây giờ là 8 giờ rưỡi. Anh sẽ họp với giám đốc lúc mấy giờ? Tôi sẽ họp lúc 3 giờ chiều. Mấy giờ cuộc họp sẽ kết thúc, anh Minh? 6 giờ hoặc 7 giờ tối.Chị thường về nhà lúc mấy giờ? Lúc 5 giờ, vì tôi phải đón con. Tôi hiểu rồi. Hẹn gặp lại chị ngày mai. Vâng, chào anh. Từ vựng. Bây giờ. Mấy. Giờ. Lúc. 8 giờ rưỡi. Cuộc họp.Họp, về nhà, thường, buổi tối, giám đốc, kết thúc, phải, đón. 那你们已经听了两个人绘画的录音，那这段绘画有啊两个人物哈，那一个就是男生，另一个就是女生。好，那这个男生说。Chị An ơi, bây giờ là mấy giờ? Hảo, nó chị An, à, 就是, à, An, dạ, hả? Hảo, à, 就是这个女生的名字. Hảo, 那, bây giờ là mấy giờ? 啊, 刚才我说过了, 那, bây giờ 就是个状语, 就是现在, 啊, là 就是是, 没就是几, giờ 就是点, 或者是钟头的意思, 哈, 好, 那这句话完整的意思就是, 啊, An, 姐, 啊, 现在几点了, 哈, 好。那这个女生就回答bây giờ là 8 giờ rưỡi anh sẽ họp với giám đốc lúc mấy giờ à bây giờ là 8 giờ rưỡi à bây giờ là 就是啊现在是那是几点呢你们看8giờ rưỡi好那8giờ 啊就是啊八点哈好那rưỡi呢啊rưỡi 就是啊半啊它是一种
30分钟简化口语的形式。那一会儿到语法部分啊，我跟大家详细的讲啊关于时间的主题哈。好，那tám giờ rưỡi 啊就是啊八点半的意思哈。好，那他继续问 ，anh sẽ họp với giám đốc lúc mấy giờ？ 好，那你们看这句话使用一个结构的句式，就是什么什么什么 lúc mấy giờ？ 好，那 lúc 啊就是一个动词，指的是时间里的某一点啊。对于 lúc 啊，那一会儿我跟大家讲哈。好，那 mấy giờ 啊 mấy giờ 就是几点？那 lúc mấy giờ 就是询问某一个行为发生啊，就是什么时候的。好，那什么事情呢？你们看前面的这几句 ，anh sẽ họp với giám đốc。好，那 anh 就是啊第二人称代词哈。好，就是对，就是哥哥。好，那 sẽ 呢？啊 ，sẽ 就是一个状语。那我们上一次课学过了，就是将要的意思。那将要什么？干什么事情呢？啊，就是họp。好，那这个图片就是好的意思哈，啊就是会议啊开会的意思哈。好，那好的名词就是 good。 好， OK。 那比如我有个例子， tôi hôm nay có hai cuộc họp。 好，那就是啊我今天有两个会议哈。好，大家就记住哈，那关于好的名词就是 good。 好，你们记得记下来哦。好，我继续。那 với 啊 với 就是跟，那上一次课我也是讲过了，那跟中文跟的用法一样，就是要有一个主体 A 和主体 B。 那主体 B 是谁呢？啊，就是giám đốc。 好，那giám đốc也是汉语词哈，就是啊监督。好，那越南语的监督啊等于中文的啊经理的意思哈。好，那如果是总经理呢，那你们就要添加前面的一个词总就好了。那总监督啊，就是总经理的意思哈，啊，就是啊总监督哈。好，那这句话完整的意思就是啊，现在是啊八点半。那哥哥，那你一会儿跟经理那，啊，几点开会呢？好啊，那是这样的意思哈。那这个男生就回答 ：“Tôi sẽ họp lúc 3 giờ chiều。”好，那 chiều 就是下午的意思。那一会儿我跟大家介绍一天中的标点哈。好，那这句话完整的意思就是啊，我下午3点就开会哈。好，那这个女生就问，每日过头才结束，安明。好，那每日啊就是几点啊，过头就是会议，谁啊就是将要的意思。那将要什么呢？你们看，结束。好，那kết thúc也是汉语词哈。那kết啊，kết就是结束，就是收啊。kết thúc就是啊结束，跟你们中文结束的意思是一模一样的哈。好，那安门啊就是明哥啊，就是他的名字。那这句话完整的意思就是啊，明哥啊，几点会议就结束呢？那这个男生就回答9 giờ hoặc 7 giờ tối。chị thường về nhà lúc mấy giờ？ 啊 ，sáu giờ 就是6点 ，bảy giờ 就是啊几点哈。好，那 tối 啊 ，tối 就是晚上啊，就是晚上啊6点和几点哈。好，那你们看中间的两个出现一个词就是 hoặc。 好，那 hoặc 就是选择词，那等于你们中文的或者或者是还是的意思哈。好，那对于选择词，那一会儿我要跟大家详细的讲哈。好，那我继续。chị thường về nhà lúc mấy giờ？ 好，那这句话是用个结构，就是什么什么什么 lúc mấy giờ 啊，就是询问某个行为发生的时间哈。好，那什么事情呢？你们看前面这句话哈。好，那chị 啊，chị 就是姐姐。好 ，thường 啊，就是一个频率助词啊，就是常常的意思。好，về nhà。好，那về啊，về就是一个动词，就是回nhà，nhà就是一个名词，就是家。那về nhà就是啊回家哈。好，那这句话完整的意思就是啊晚上6点啊，或者是啊几点啊，就是啊回答这个女生啊几点会议结束哈。好啊，后面的就是啊姐姐啊，你常常几点回家？
Nà, chứ có nữ sơn chịu khuấy tá. Lúc 5 giờ, vì tôi phải đón con. Hảo, nên là mình khen, cho chi khoa dung cư trẻ câu chứ sư. Vì, hảo, hoặc chứ sư, bởi vì hả. Nà, hối bên tờ vì, dâu dội cứ. Duyện gìn, nà, tôi duyện chứ cơ trẻ câu. Bởi vì, sầm mơ sầm mơ sầm mơ. Cho nên sầm mơ sầm mơ sầm mơ. Wow, sẵn như thư cơ, dễ sư, chẳng cố lọ. Nà, chẳng ta lại số, chứ sư, đồng nhuận bên chung quẩn. Yên quê, số gì thì dịch sư hả. Nà, dâu dội cứ. Duyện gìn hợ trẻ, à, trẻ cổ hả, hảo. Nà, lúc 5 giờ, chứ sư, 五点哈，好啊，这里它的意思就是啊，下午五点哈，而不是啊，早上五点。那这个女生是吴静啊，具体是什么时候哈？好，这里是啊，下午五点哈。好 ，OK。那 V 啊，就是因为，那因为什么呢？你们看 ，tôi phải đón con。好，那 tôi 就是我。好，那 phải 呢？啊 ，phải 有两个意思。好，那第一个就是啊 ，B。必须必要的意思，那后面就有个宾语哈。好，那第二个 phải 的意思就是啊，就是不错，对，正确的意思。那这里的 phải 啊是在主语的后面，那它就是必须的意思哈。好，那必须什么？那要做什么呢？你们看 ，đón con 好，那 đón 啊 ，đón 就是一个啊动词，就是啊驾啊迎驾的意思。那接谁呢？啊，接 con 好，那 con 就是个名字，就是孩子的意思。那 đón con 就是啊，接孩子。好啊，我不知道，我说接孩子，你们懂不懂啊？就是啊，假如我有一个孩子，我早上我要带他幼儿园去，那下午他下课的时候，我就来幼儿园啊 ，đón con 来接我的孩子，那就是。đón con 啊，接孩子啊的意思哈。好，那这句话完整的意思就是啊，下午五点。那因为我要接我的孩子，那这个男生就回答 ，tôi hiểu rồi, hẹn gặp lại chị ngày mai。好，那 tôi 就是我 ，hiểu 啊 ，hiểu 就是懂的意思哈。好，那 rồi 呢啊 ，rồi 就是了啊，用在句尾表示。完毕的动作啊，跟你们中文的了一模一样哈。好，那我问你们哈，好，那如果啊你们不懂了，那你们怎么说？对了，就是 tôi không hiểu。好 ，OK， 我就是 hẹn gặp lại chị ngày mai。好，那 hẹn 啊 hẹn 就是啊 chị 啊就是约定时日的意思。那 gặp 呢？啊 ，gặp 就是啊，拜会啊，拜访会见的意思。那来啊，来就是又啊，表示重复或继续的动作。那 hẹn gặp lại 啊，这三个词，那结合起来，你们知道等于你们中文是什么意思吗？对了，就是再见的意思。那跟谁再见呢？就是跟姐啊，就是姐啊，姐。那你们说 hẹn gặp lại。姐啊就可以了哈。好，就是啊姐姐。好，但是这个男生要填在一个状语的，就是ngày mai啊，ngày mai 就是明天。那这句话完整的意思就是啊，我明白了啊，姐姐，明天见。好啊，是这样的意思哈。那这个女生就回答 ，vâng, chào anh 啊 ，vâng 就是一个肯定词，就是好。OK 啦的意思，叫安好，叫啊叫住了打招呼啊，你好的意思之外，这就是你们第一颗水果了哈。那它也是一个道别时的意思，就是在啊再见。好，那问叫安就是啊 OK 啊哥哥再见。那 OK， 对于两个人会话的录音啊，我已经解释了。好，那我们上语法部分之前，我们再来念一下这个会话哈。啊，现在我就是这个男生，你们是这个女生哈。好，那你们跟我啊一起读一读吧。好 ，OK， 我们开始。OK， 我先来哈。好，开始。chị An ơi, bây giờ là mấy giờ? Tôi sẽ họp lúc 3 giờ chiều.
6 giờ hoặc 7 giờ tối. Chị thường về nhà lúc mấy giờ? Tôi hiểu rồi. Hẹn gặp lại chị ngày mai. Ồ, hân hậu. Rất tốt. Nà, tôi dự khuây hoa bú phần của chinh kẻ đại gia chẳng hào là nà sân ra của mình trả lại dưới phạm bú phần hả? Hậu, nà tôi dự của mình chinh thêm tì liêu khở ở của mình hoay sáng. Ồ, ta là chủ giáo này rồi hả? Nà sân ra của mình lại tì cơ hả? Chứ sư, rủ hứa dung dự đánh dự bèo trả sử dân đã truy sử. Tôi dự sử dân, dự đánh dự châu chú sư. Thời gian, hậu của trả lại từ. Thời gian, hân hậu, rất tốt. Nà, thời gian giả từ hàn nguyên từ ha à chứ sư sử gian là cái mình trung quân ta giả từ sư à y mô y giang đó ha hậu đang của cái mình giảng sử quân sử gian là truy sư chưa giảng à của sẽ là cái đại gia giả sau à sử gian là giả câu ha hậu nên là mình khan cho sư sử gian là giả câu à chứ sư số tử giờ à số tử phút hậu là giờ à chứ sư điện à xảo sử trung thầu đi tử là phút nè à phút chứ sư phân à, phân chung là gì sự. Nà hôm mình ta sự chen sự là sự sầm mà nè. À, để mình khan. Rủ cổ này mình dùng sự o cơ sẻo sự đã sưu phá lại chẳng ta. Nà hôm mình ta sự chen. Nà bây giờ cơ chứ sự à sự chen sự ha. Hảo. Nà dinh vậy. Rủ cổ này mình mấy dọa thèn gia sự chen sự. Nà tuần sang vũ thay chính chủ. Nì sự đã sư à chẳng sang à xa vũ hô chữ sư hoàn sang ha. Hảo. Nà phản trừ này mình dùng o sự sư cơ sẻo sự lại chẳng ta. Hảo. Nà mình chú bù dùng sự chen sự ha. Hảo. 那对于时间词啊、我分成五组。好，那第一个就是 buổi sáng。好，那 buổi 啊就是亮子哈。好 ，OK。那 sáng 呢啊 ，sáng 就是早上。那 buổi sáng 啊 ，buổi sáng 就是早上。那就是 từ một giờ đến mười giờ。好，那你们看这里我用一个固定的搭配，就是 từ 什么什么什么。đến 什么什么什么就是啊từ 就是从 đến 就是到那từ một giờ đến mười giờ 就是啊从一点到十点哈好那接下来就是 buổi trưa 好那 buổi trưa 就是中午那就是啊từ 11 giờ đến 13 giờ 好就是从啊11点到下午13点好接下来就是 buổi chiều 好那 buổi chiều 就是下午哈就是từ 14 giờ đến 18 giờ 好那接下来就是 buổi tối 好那 buổi tối 就是晚上那就是啊từ 19 giờ đến 22 giờ 哈好那最后就是ban đêm 好那 ban đêm 就是啊夜晚哈就是từ22 giờ đến 24 giờ. Hảo, OK. Nà tới dự cho xe đặt sử trên sử. À, nè mình cứ dị dung chào à, lại ta pay và xin ha. Nà bì rồi sư à, chào buổi sáng, à, chứ sư à, chào sáng hậu, à, chào buổi trưa, à, sau à, trung buổi hậu, à, chào buổi chiều, à, sau buổi hậu, à, chào buổi tối, chứ sư hoàn sáng hậu. OK. Nà chơi hậu, nè mình chơi đỡ. À, hoặc cứ dị xua à, chào ban đêm, à, khứ gì mà? À, chứ sư, dạ xin ha, chào ban đêm, à, dạ mẹ tổ. Đàn sư, ngũ của mình sư, chứ mà sư, à, chứ, à, dấu đèn chỉ quài. Nên dân quay, ban đêm, gia quản, à, chứ sư, à, từ 22 giờ đến 24 giờ, à, chứ sư, chống, à, sư, à, điện tàu, à, chào sang, à, à, sư, sư, điện, là, duyên đàn huyền, à, cha cha hu hu, à, ta cha đâu, xoay cháu lọ. Số gì chào ban đêm à nên mình bù bí số ha hảo. Nãy xin chào, tôi mình cho cơ à, xíu xíu để chú ý ha hảo. Nãy xin chào, tôi có à, 6 cái thời gian. Nãy xin hỏi một chút, nãy nên mình làm sao nè? À, dùng gì làm gì làm sao? Tôi mình lại đi cơ ha hảo. Nãy đi cơ à, có là à, AM à, là dùng à, 12 giờ hình thức để giảng ha hảo. Nãy làm sao nè? Đúng rồi, là 8 giờ sáng. OK, thứ hai cái 就是啊九点二十啊有 PM, 那怎么说呢？对了，就是9 giờ 20 phút tối. 好 ，OK, 第三个
12点有 AM，好，那怎么说呢？对了，就是12 giờ，好，第四个8点，那怎么说呢？对，就是8 giờ，好，那第五个就是18点30分，那怎么说呢？对，就是18:30，好，OK。那或者你们说18:30也行哈。那 giờ 就是等于你们中文的半就是一种简化口语的说法。好，那18:30或者是18:30都 OK 哈。好，那最后就是1点45分，那怎么说呢？对了，就是。1:45，OK，那这就是时间的结构化。那如果你们想询问某一个人的时间，你们就用这两个句式来讲哈。好，那第一个就是没 the 做，好，那没就是几，the 就是点，the 就是了，那没 the 做就是几点了的意思哈。好。那下方就是回答这个问题的答案，好，就是2:05，rồi 就是2点5分了哈。好，那第二个的句式就是bây giờ là mấy giờ，好，那 bây giờ 就是状语，就是现在là 就是是，mấy giờ 就是几点，那 bây giờ là mấy giờ 就是现在是几点哈。好。那你们看这一句有用个状语，所以回答这个问题也要把这个状语来回答哈，就是bây giờ là 然后后面就是答案哈，就是2:05。OK，那对于询问时间的句式，我已经给大家讲好了。那现在我有3个问题哈，大家来跟我一起回答哈。第一题，Hôm qua mấy giờ bạn đi ngủ？好，我就来自 hôm qua bạn mấy giờ đi ngủ？好，那 hôm qua 就是对，就是昨天，mấy giờ 就是几点？好，bạn 就是就是你哈。好，đi 就是去走的意思哈。好，ngủ 就是个动词，就是睡觉的意思。那 đi ngủ 就是去睡觉哈。那 Hôm qua mấy giờ bạn đi ngủ？就是昨天你们几点去睡觉那几点呢？没事，那你们回答吧。哦，很好。OK，我们继续第二题哈。好，第二题，工地của bạn làm việc từ mấy giờ đến mấy giờ？好，我就来自工地của bạn làm việc từ mấy giờ đến mấy giờ。好，那你们看这一句有用一个结构，刚才我给大家介绍了，就是từ什么什么什么 đến 什么什么什么，就是从什么什么什么到的意思。那 từ 什么 đến 什么就是 từ mấy giờ đến mấy giờ 就是从几点到几点。好，那什么事情从几点到几点呢？那你们看前面的这一句哈，好，就是工地của bạn，好，那工地也是汉语词，就是公司của 就是领属词的，好，bạn 就是你工地của bạn 就是你的公司，那你的公司怎么了？怎么样？你们看，làm việc，好，那 làm việc 大家也是学过了哈，那 làm 就是一个动词，就是干。搞做某一件事情的意思，那 việc 呢？việc 就是事情、事端的意思。那 làm việc 这两个词结合起来就是干事情，对吧？就是到公司做某一件事情的意思。那这里的 làm việc 等于你们中文的就是上班工作的意思哈。好，那这句话完整的意思就是你们的公司工作上班就是从几点？到几点哈？好，那你们回答。
很好，OK，我们就是第三题哈，好，第三题，thứ mấy bạn học tiếng Việt Nam học，我就来自 thứ mấy bạn học tiếng Việt Nam học，那 thứ thứ 就是星级，mấy 就是几，好，bạn 就是你，học 就是一个动词，就是学，那学什么？học 什么？你们看，tiếng Việt Nam 好，那 tiếng tiếng 就是一个纯粤词哈，就是语言的意思，那是哪个语言呢？就是 Việt Nam 好，Việt Nam 就是越南，那 tiếng Việt Nam 就是越南语哈。好，OK，那这句话完整的意思就是你星期几学越南语？那对于星期大家都学过了对吧？好，那你们回答。OK，我继续第二题哈。好，bạn học từ mấy giờ đến mấy giờ？好，就是你们学从几点到几点哈？好，那你们回答。很好rất tốt。OK，接下来我给你们讲如何用越南语询问某一个行为发生的时间哈。好，那你们看这张照片，那照片的里面有很多人对吧？好，那他们穿什么衣服呢？就是西服对吧？好，那好像他们是在上班的路上。好，那上班越南语就是 đi làm。好，我就来自 đi làm。好，OK，那我分析一下 đi làm 哈。好，那 đi làm 这两个词都是动词。那 đi 就是去走的意思。那我们绘画课程第一课我们学过了这个词了哈。好，那 làm 呢？làm 就是干搞做某一件事情的意思。那 đi làm 的解释就是到公司然后做公司的事情，那就是đi làm 我的解释哈。好，那现在我想问问他们什么时候去上班？那就用这两个句式的结构来讲哈。好，那第一个就是什么事情，然后添加这三个词，lúc mấy giờ。好，那 lúc 就是时辰、即功夫、时分、时节、时候，那指的是时间里的某一点的意思哈。好，那mấy 就是几，giờ 就是点小时的意思哈。那 lúc mấy giờ 就是几点的意思哈。好，那怎么回答这个问题的句式呢？就是主语动词 lúc 后面就是你们的答案哈。好，比如我有一个例句我问你你几点上班？好，那按照这个句式的结构，我就问 bạn đi làm lúc mấy giờ？好，我就来自 bạn đi làm。lúc mấy giờ？ 好，那下面就是回答这个问题的答案哈，就是 tôi đi làm lúc 8 giờ。 好，我就来自 tôi đi làm lúc 8 giờ。 OK，好，接着就是第二个架构，就是 mấy giờ，然后后面就是什么事情。那对于第二个询问的句式，跟你们中文的句式是相同哈，就是几点，然后添加就是什么事情。那假如几点你上班用这个句式，我就问 mấy giờ bạn đi làm。 好，我就来自 mấy giờ bạn đi làm。 好，下面就是答案哈，就是8 giờ tôi đi làm 就是时间放在句首哈，就是8点我去上班。对于询问某一个行为发生的时间，我有两个问题。那现在你们跟我一起答题吧。好，那第一题，Hôm nay bạn ăn sáng lúc mấy giờ？好，我就来自 Hôm nay bạn ăn sáng lúc mấy giờ？ 好，那这个问题我是用第一个结构来问哈。好，我分析一下。Hôm nay 就是个状语，就是你们还记得吗？对，就是今天bạn 就是你，ăn 就是个动词哈。好，你们也是学过了你们还记得吗？ăn 就是吃的意思哈。好，那 sáng 就是一个时间词，就是早上。好，那 ăn sáng 这两个词结合起来就是就早餐的意思哈。好，那lúc mấy giờ 就是固定结构的句式哈，就是
几点？那 hôm nay bạn ăn sáng lúc mấy giờ？就是你今天早上几点吃早餐？哈，好，那你们回答。嗯，很好，那反正你们来问我吧。OK，tôi hôm nay ăn sáng lúc 9 giờ. OK，我就是第二题哈。好，第二题，hôm qua mấy giờ bạn đi ngủ？好，hôm qua mấy giờ bạn đi ngủ？好，那这个问题我是用第二个结构来问哈。好，hôm qua 就是昨天，mấy giờ 就是几点啊？đi ngủ 就是啊去睡觉。那 hôm qua mấy giờ bạn đi ngủ 就是啊你昨天晚上几点去睡觉？好，那几点呢？mấy giờ？那你们回答。哦，很好啊，rất tốt。好，OK，那反之，你们来问我吧。嗯，hôm qua 23 giờ tôi đi ngủ. OK，那就是询问某一个行为发生时间的两个句式哈。好啊，大家记得记下来这两个句式的结构哈。好，那我继续我们今天第三个的语法重点哈，就是频率助词。那什么是频率助词呢？啊，简单来说，那频率助词是用来说明你们做某一件事情的频率啊，就是是多的还是少的，叫做是频率助词。好，那越南语的频率助词共有五个副词，那它就于主语的后面。好，那现在我就从大到小的频率来给大家介绍哈。好，那第啊，大家要记得啊，记下来哦啊，就这个的频率助词哈。好，OK，我们来第一个。那第一个就是 luôn 或者是 luôn。好，那这两个相当于你们中文的常常的意思哈。好，那你们跟我念 luôn，OK，luôn。好，OK，我们继续第二个哈。好，第二个就是 hay 或者是。turn 好，那相当于你们就文的经常的意思哈。好，你们跟我一起念，hey turn hey turn 好，OK。第三个就是挺团好，那挺团啊，相当于你们就文啊偶尔的意思哈。好，你们跟我一起念挺团，OK。再来一次。挺团，好，OK。第四个就是 it key 或者是 him key，好，相当于你们中文啊很少意思哈。好，你们跟我一起念 it key him key，好，再来一次 it key him key，OK，好，那最后一个就是。không bao giờ相当于你们中文啊，从来没有做过的事情哈。好，那就是啊，không bao giờ 的意思。那你们给我记念念吧，không bao giờ，không bao giờ。好，那现在我有一个例句，tôi 什么什么什么 uống cà phê。好，那tôi 就是我。uống 啊，uống 就是个动词，就是喝。那喝什么？咖啡啊，咖啡就是咖啡哈。好，那刚才我也说过啊，频率助词是在主语的后面用来表示做某一件事情的频率。比如，我是一个很喜欢喝咖啡的人啊，tôi rất thích uống cà phê。好，那我每天喝两杯咖啡啊，mỗi ngày tôi uống hai ly cà phê。那你们想一想。我每天喝两杯咖啡，那一周有几天？那算来，我一周要花大概是14杯咖啡哈。好14粒咖啡。那每一天我都喝咖啡，那我要选择哪一个的频率助词来填写这句话呢？对了，就是 luôn 或者是。luôn luôn 的副词哈，好，那所以我有这一句，tôi
luôn luôn uống cà phê. Thảo, là chứ sư, quá chẳng chẳng hơ cà phê. Là y nén dậu, chứ sư, san bãi lưu sư ủ thèn. Nào, quá hơ là, chứ sư, san bãi lưu sư ủ thèn đặc cà phê. Quá chẳng đã hẳn xì hoàn hơ cà phê. Nà, nà, nè mình chính chẳng hơ cà phê mà? Có thường uống cà phê không? Nà, chính nè mình cho quả ảnh phèn xa phân tập bình luận chứ. Cao sư quả nè mình hơ cà phê tập bình luận hả? Hảo. Nào, ok. 对于频率助词，我有两个问题。 那现在，我们来跟我一起答题吧。好， 第一题， bạn có thường xem TV không？ 好，我就来自， bạn có thường xem TV không？ 好，那首先你们看这句话，我有用个结构，就是 có 什么什么什么， không 就是有 什么什么什么， má 的意思。那有什么事情呢？你们看， thường xem TV， 好， thường 就是一个频率助词，就是常， 常常的意思。那 xem xem 是个动词，就是 看， 好， TV 啊， TV 就是电视哈， 啊， TV 就是， 啊， 英语的电词。那谁有没有， 啊， 常看电视呢？ 啊， 就是， 就是你。 好， 那我问你， bạn có thường xem TV không？ 好， 那你们回答吧。 rất tốt. 好， 那反正你们问我吧。 Tôi ít khi xem TV. 好， OK, 第二题。 那， 第二题就是， bạn có thường đi siêu thị không? 好， 我就来自， bạn có thường đi siêu thị không? 好， 那这句话有用个结构就是， có 什么什么什么， không 的结构， 那跟第一题的结构是一模一样哈。 好， 那你们看， 中间的关键词就是， đi siêu thị。 好， 那đi就是个动词，就是 去哪里呢？就是去siêu thị。那siêu thị也是个名词哈，就是教师。好，它也是个汉语词哈。好，那这句话的意思就是，你们常常去教室吗？ Bạn có thường đi siêu thị không？ 那你们回答。好的。 OK， 那对于频率助词，我已经给大家讲好了。那现在我们就是第四个的语法重点哈，就是 hay 和 what 的用法。那 hay 和 what 是什么？好，我打开词典看看它的意思哈。好。OK， 那我看了，那总之 hay 和 what 都是或者，就是两词用在陈述句里表示选择的关系之一哈。好，那 hay 和 what 那有什么功能呢？简单来说是用来连接两个事物，然后做出判断的肯定，具体要选择哪一个的事项，那就是 hay 和 what 的用法哈。好，那我觉得对你们来说 hay 和 what 不是很难，那跟你们中文或者在一句话中的使用是一模一样的。好 ，OK， 那对于hay和 what 我有三个问题哈。好，那现在你们跟我一起答题吧。好，那第一题， bạn thích uống Pepsi hay Coca-Cola？ 好，接下来自， bạn thích uống Pepsi hay Coca-Cola？ 好，那你们回答。 rất tốt. OK, 那第二题， ở Trung Quốc, người Trung Quốc thích uống cà phê hay trà? Hậu trả lời từ, ở Trung Quốc, người Trung Quốc thích uống cà phê hay trà? Nào, mình hỏi đá. 第三题。 Mỗi ngày bạn đến công ty làm việc bằng xe hơi hay xe đạp? Học. Mỗi ngày bạn đến công ty làm việc bằng xe hơi hay xe đạp? Học. Nên mình hỏi ta. OK, rất tốt.
OK，对于会和画的用法，我已经给大家讲好了。那最后我给你们讲越南语常用的动词哈。那对于常用的动词，我已经列举了共有18个动词。那这18个动词，我们在口语交流中很常用到的好像是我们每一天这些的动词我都使用哈。好，那根据我的动词在一句话中的解释也是一样，就是主语、动词和宾语。好，那现在我们来第一个的动词哈。好，那第一个动词就是đi。好，那 đi 就是去的意思哈。比如我有 hôm nay 8 giờ sáng tôi đã đi siêu thị mua trái cây。 好，那 hôm nay 就是今天， 8 giờ sáng 就是早上8点。好， tôi 就是我， đã 就是已经，那已经什么đi siêu thị， 好，就是去教室。我去教室干嘛呢？就是 mua trái cây。 好， mua mua 就是买。好， trái cây， 好trái cây 就是水果的意思哈。好，那我解释一下trái cây哈。好，那trái trái 就是果的意思。好，那cây 呢cây 就是树，指的是植物的。那trái cây trái cây 就是树上的水果所以trái cây 就是水果的意思哈。好，第二个就是đến đến 就是来到的意思。那后面的đến 要有一个地点哈。好，比如有这句 tôi đã đến công ty lúc 8:30。 好就是我8:30已经到公司哈。好，那第三个动词就是ăn ăn。 好，那ăn 就是吃的意思。比如我有 hôm kia tôi đã ăn pizza cùng bạn của tôi。 好，那 hôm kia hôm kia 就是前天哈。好，那 tôi đã ăn pizza 我已经吃比萨饼。好， cùng bạn của tôi。 好，那 cùng cùng 就是跟的意思哈。好，那跟谁呢？跟 bạn của tôi 就是我的朋友。好，那就是我前天我已经跟我的朋友去吃比萨饼哈。好，好 ，OK， 我就是下一个动词哈，就是ngủ。好，那ngủ 就是睡的意思。比如 tôi thường 9 giờ tối đi ngủ。 好，就是我常晚上九点去睡觉哈。好，下一个就是 xem xem 就是看的意思。比如我有 hôm qua lúc 9 giờ sáng TV có một bộ phim rất hay bạn có xem không。 好hôm qua lúc 9 giờ sáng 就是昨天早上九点TV电视có một bộ phim有一部电影。那一部电影怎么样？ rất hay 好，就是很好看。好，bạn có xem không 你有看吗？好 ，OK， 我们继续下一个哈。好，就是好好就是学的意思。比如我有 tôi học tiếng Việt Nam được 2 tháng rồi。 好，就是我学越南语2个月了。好 ，OK， 我继续下一个哈，就是 làm。 好， làm 就是做的意思。比如 tôi tự làm cơm mang đến công ty。 好，就是我自己做饭带到公司哈。好，下一个就是摸。好，摸就是买的意思。比如tôi mua trái cây就是我买水果的意思哈。好，下一个就是 hiểu hiểu 就是懂。比如我有 bạn hiểu tôi nói gì không。 好，就来自bạn hiểu tôi nói gì không 就是你懂我说什么吗？好，是这样意思哈。好，接下来这四个动词就是nghe、nói、đọc、viết。好nghe 就是听， nói 就是说， đọc 就是读， viết 就是写。好， nghe、nói、đọc、viết 就是听说读写。好，比如我有这句nghe tiếng Việt Nam nói tiếng Việt Nam đọc tiếng Việt Nam viết tiếng Việt Nam就是听越南语说越南语读越南语写越南语哈。好 ，OK， 我继续下一个就是cần。
好，OK，那跟就是要的意思，比如bạn cần tôi giúp không? Họ là giúp就是动词，就是帮忙的意思。那 bạn cần tôi giúp không? 就是你要我帮忙吗？好，接下来就是 muốn muốn 就是想要的意思。比如 tôi muốn uống một ly cà phê，就是我想喝一杯咖啡。好，OK，接下来就是 thích thích 就是喜欢。比如我有 bạn thích uống trà sữa trân châu không就是你喜欢喝珍珠奶茶吗？好，OK，接下来就是 you you 就是 I 比如我有 bạn yêu cô ấy không 就是你爱她吗？好，OK，最后就是 biết 就是知道会的意思，比如 bạn biết nói tiếng Việt không？好，那就是你会说越南语吗？那 OK，那对于越南语常用的动词，我已经给大家讲好了。那现在我们再来复习一下我们今天所学的动词哈。大家不要忘记把接下来的动词记下来哦。接下来的动词真的很重要。好，现在我们就开始哈。好，你们跟我一起念吧。đi đến ăn ngủ xem học làm mua hiểu nghe nói đọc viết cần muốn yêu biết tại sao phải chẳng hậu hả hậu rất tốt. Nào OK, đã cho dù mình chính là khoai khoa khơi thần, tài liệu khơi là chủ giáo này rồi, quá trình cái đại gia chẳng hoàn là, nào của mình hãy dụ sự giả khơi, khoai khoa khơi thần chịu trẻ su là ha, nào rủ của mình chân trai sự sĩ dân ảnh dự, nào chỉ để mình quan chú, và dân ảnh dự cho sẽ tập hiện đạo, nào quá gì khâu khoai chi sư và bố con tố, có dân ảnh dự cho sẽ tập sự phiền và cái đại gia tư sự sĩ ha, hậu, nào sẽ ra mình chịu xa cơ ba, bye bye.